Uri anani haulongon itu hatta marlas rohadu hita arion makalason paningotan arihana naik ni Yesus Kristus imadalan hasitongan dohot anguluani ya manaik ibana tuban magijang dada nanaing manadikon hita alenong sahat do ibana tu hamang sana jala mengerajai saliling-liling na tahalas somahana naik na tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate ala ibana naung manaiki narodo ibana muse mengalap hita taukak marohata marsobat tu raja naung monangi jala naung mengarade inganadi hita marede mahita. hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar nito di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod ridok Tuhani, bahenok kudu sogot namo nangirap dohot au huddul di habang sakki. Songonahu namo nangi jala huddul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak ina tumibuli, nang manaik tuban magijang jala huddul ti siam ni debata, say suruh mato di porbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami, lehon tuhami parhalaru na burju tuhatam, pargugui manasida, asa toktong diraduti nasida ulaon jala asa marsahala nasida, mangalubisuk ni si bolisi, asa tung rarat harajau mu dihasi yang anon, pai masudi musung peak dituruni patmu, say pamonang mahami saluhut na manaluhun dosa dohot hamatean marhite-hite ho, ay hodo na mangudu dohot na mangkonggomi, rap dohot amai dohot to di porbadia. Amen. Maredeita. Tangingon mapatip ni debata di minggu parningotan hari hana naik ni Tuhan Yesusi imasian Evangelium Markus bidu saplonom ayat 15 tolhas ayat saplonom sonom manidok disi. Jadi ninda mamandok nasida laho mahamu tuliat portibion jamitaon hamu abarita nauli tunasa natinopa na porsia jala terdidi dapotan haluaon alaina soporsiai hona uhumdo. Ido sahatna atau ngerak manggidugugo mahita siang Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahom bartupatikmi. Amin. Marede hita. Oh
Roti marusat tadi ado panidebata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala amanami. Uju hami do guarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasin roha mahomi dah hami on. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabi zolma alani hami. Namate jala hehesian namate. Nama naik tiba nuagi cang doho mangud dihon hami. Asi maroham di hami. Sepatok tong madihami roha hamolateon tuho oto di porbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahan ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas di roha hami mangulahon lo menroham. Odo parhitian ni namar nasa asin roha. Sayunang tulak hami. Setangihon mahami. O ali debata ama. Anak dohoto di porbadia. Amin. Bagabaga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Isibi mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do na mamitori. Isiro na madabuhum hamagowan. Kristus Jesus do nang mate. Aleda daholani. Nangulak mangululo jala di siam ni debata do ibana. Mangod di hita. Asa nga pun mari debata na di gijang. Amin. Maredita. Tangion mahatani debata turpo ebistel di pesta pardingotan hari hananai ni Tuhan Yesus Kristus sadarion tersurat di Pesalmen bidunop lalu mamuka ayat 10 tolhas ayat 20 tajahama marsikat sorin duluk ni debatado duluk basan go akapusudo duluk basani Maribu-ribu do huretani debata di tonga-tonga ni nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaon pinuji matuhani ganup ari duk-dukpe di papor sanut tuhita debatado mangrupi hita ido sahana martua do akan atau manghionatan debata jala naupeopsa amen marede hita
maha persiaw tai songon na hina tindak kunidongat tasa persiaon di sandok portibion rak mahita mendok au persea di bata Jehovah ido ama pergugu na suatu dusan natu mo palangit do tano au persea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon di si Maria naga begabean siato di porbadia andorong sabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di pangumuman di selatus nama terpajal di ibana di hau pinar silang natuat tuban turu mitanum namulak manguli di hari patuluhun nama naik di surgo lahun du tisyamun di debata Jehovah amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pamamulak sogot tutano on mangumi alak namangulu dohot namate au persea ditondi porbadia jala adong sadahuria nabadia uria harupan yala Kristen akan nabadia dohot tiha sesani dosa dohot tihatai namando mulak mangulu sogot dan halak namate dohot muluan nasora sudah amin. Bagaimana ada puji-pujian pinasahat ni ina Kamis diuduti Kor Ama Immanuel.
Sunggul-sunggul hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 permingguan masuk songona somal dohot jadwal pukul 7.00 WIB Minggu Umum Bahasa Batak, pukul 10.00 WIB Minggu Umum Bahasa Batak, pukul 7 WIB 00 WIB Sekolah Minggu, pukul 10.00 WIB Sekolah Minggu, pukul 10.00 WIB Ibadah Khusus Remaja, pukul 10.00 WIB Minggu Umum Bahasa Indonesia. Songonima sunggul-sunggul ya carata sadarion tabegema di puji-pujian na pinasahat ni kor wik onom diuduti kor wik opat.
Sonari masuk mahita tu acara refleksi mangauhon hana naik ni Tuhan Yesus di tongan ni bagasta. Uriana ni haulongan ni Tuhatta di hana naik ni Tuhan Yesus di pasunggul hodo tu hita ikor rade melepas untuk mengalami naum muli. Di natarhisat Yesus tu gijang hirana marsirang saliling na do pakilalan ni siseani hirana agoan ganggu rohana ala guru nagabe haposan nasida salilingon dangra bedohot nasida. Songo pakilalan ni siseani do si patah hita di keluarga arung do tikina na toras ikom marsirang siani anak konna ala borhat tu pangaratoan manang ikot tadi konon na ngulu naung nyaman laho majalo ulau na baru. Hananay ni Tuhan Yesus Kristus mengajari hitam melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manaik Yesus tuban wagijang asabudo saur ibana tu naung bidang nang bediabati inganan nungaboy ibana tu rotu kamar ni akayanak kota na marukil ala persyajaran manang pardonganon na Roma dungani ina dinaluja merhubas di dapur mangarade si panganon songoninang tu perkerejuan ya kaama na gudang mengadopi hamaolon. Di zamanon cucu do tarojar hita di kehadiran nasimu rapudul do hita di sada sopa aleganup do lalap mamereng na masa sian ponsel nabi hana naik ni Tuhan Yesus majau ganup keluarga asa marsiajar taringot tu kehadiran batin nang pedang diidasi malulong ta Yesus alai porsiado hita na adong do ibana lau songonima di keluarga pangajarion hapersiaon na muli imam buluganup ruas di keluarga makilalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga nang pisupado-pado boy hita dohot nasida mulurap di bagasan jala diikot ni tangiyang dang diabati inganan na holang manang daw hita marsi holongan. Yesus si parmonang nuaig manaik tu surgu dihon ibana du hita sahat tu hasangaponi jali di jauh hita si tidangina alani i mulu taulaun nak kaulaun nang penamet alai di bagasan bulus ni roha isarani mangula-ulau di jabu sepola marungut-ungut tangi tu holso manang hoi-hoi di dongas sabagas benget mengajari akayanakon akan nauli jala argadoi gabis tidangina dada ikon patu-paut ta ulau nabalga gabis tidangi di tongani keluarga ima papatarhon ngulu na maripola ni ojar ni holong ni Tuhan di tongani pertibi nagok hosom marpamuati rohata di akka hakurangan ni dongan. Nuaing dan apalah manutu taida pernguluan di pertibion alaihan anak ni Tuhan Yesus mengaleon pos ni roha nahot di ganup keluarga dan pertibion ujung ni pardalanata alai surgodo pakirimo si songonon margogoihon keluarga asonang murama tapor adik perongom hamaulan ni ekonomi jalalam menurun hagi pason manahan hita dada ala gugu hita alai ala taboto uluan ni keluarga nasa sitong na ima Yesus nunga monang jala paradi inganan di hita hana naik ni Tuhan Yesus manggubak panatapatta tu tarup ni jabuta ngunang ida tarup ni jabum gabe abat-abat di hasaur tatu tu hatta alai damai gabe harbangan majakon pardonganion dohot perlinggoman nama noktong sian tu hatta tu pangis ni bagasta taujungi maganup ari di bagasan tangiyang dohot roha mauliate
Di sido hilalauta, ya Yesus nang manaik tu surgoi, saimian do ibana di tongani bagasta. Mared demahita hud tapa pungupilata pelian sana adut sadabe.
debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramu tia-tia dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom marita salutna. Horas. Hata di debata di hita di hari nabadiaon ari namaras di roha di hita ima di pesta paningotan ari hana naik Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Hata ni debatan yenet sian buku sejarah di padan nai baru. Ima sejarah ni ngolu halak Kristen. Na ni uluhon na tinogihon ni tondi porbadia. Buku ulaon ni apostel. Bidu sada mamuka sian ayat sada satrodi ayat 10 sada. Di doksongonon. Nunga sidung nian hubaen ale Theophilus barita naparjoloi taringotu saluhut ulaon dot poda napinukan ni Yesus. Saat rodi ari hahihitsatna dung jolo dipatihi ibana maritehite tondi porbadia aka apostel na pinilit nai. Dung salpu hapor suhon na tinau nai dipatadap podo dirina mangolu tunasida marhite-hite lantanda ima na pinatari dahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari. Dohot makatahon taringo tu harajaon ni debata. Jadi dina domung ibana dot nasida dipatihi ma naso jadi meret nasida sian Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai na binegemunai sian au ninna ai aek do dididihon si Johanesi alai ton di porbadia do didihonon tuhamu dapola 3 arinari laos disukun akan napunguima ibana akanin nama pajongjongonmu ma sonari ale Tuhan harajaoni di Israel alai ini nama mandok nasida dang ro dihamui uboto taonna manang obasna dabinuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalonmu na do hagogoni ton di porbadia na songgop tuhamu gabe sitindagiku mahamu di Jerusalem dot di sadok Judea dot di Samaria satro di ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhitsat na ibana di panotnoti nasida dungi di holipi obmunima ibana sian jolo ni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalau itu gijang nunga jongjong di lambung nasida 2 halak parulos nama linang-linang akan namandok oh hamu halak Galilea ahama sai jongjong hamu mamirengi dopak gijang anggo Jesusi nataricat sian lambung muna tu banua gijangi narodo ibana sogot songon nanida muna ibana lau dopak banua gijangi ido sahatna urian itu hatta amanami inanami do tamu akadongan nahina holongan di bagasan Kristus. Topik jamita di minggu di area hananek Tuhata Jesuson takas tasurat dison tarhitsat Yesus tu banua gijang jalaro ibana muse. Yesus naik ke sorga dan akan kembali lagi. Itu artinya. Dan molo makatai hita taringotu kenaikan ate las roha kan. Nama-nama ben las roha aka kenaikanon. Ya kenaikan gaji las rohata teh. Idodah kenaikan jabatan las rohata anak kota pe naik kelas las roha alai holan sada do nama ben marsak rohata teh molo naik arga idodah agwo kenaikan na asing las roha alai molo kenaikan na sadaon
Sahera ya marsak kita. Apalagi sudah naik harga dan naik muse gajita. Idea do. 2 kali kena guarna. Alai memang molo manaringoti kenaikan ya tentu ikon las rohata. Lumobi ma molo pagatus yota songon anak kota na naik kelas. Dalam tanda kutip maralo sian na tinggal kelas. Marsakan hita rohata molo anak kota tinggal kelas lapatana boha. Lapatana anak kotai dang denggan be. Ya, bukan karena bodoh, bukan karena malas. Ale mungkin karena memang nasolo ibana belajar sungguh-sungguh. Ale molo naik kelas berarti naik do HP parbinotoanna. Naik do HP statusna. Sian SD hinan kelas onom naik ibana kelas sada SMP nunga SMP nuaeng. Dan SDB naik. Sian SMP naik tu SMA naik warna. Ido naikon nagabe ya si pausor-usor ni rohata. Lumobi ma molo tapake istilah kenaikani tutu hata Yesus. Sian ya posisi di Portibion di Tanoon naik nama ibana manjalo hamuliaon di Banua Gijang di Surgoi. Jadi ikon las ngarohata nang petutu obar tu konteks na sahera nama nadikon sisiana do hana naik itu hata Yesus. Ido alana saat maita nontusi borat ni pakilala ni akasi sehat dung ditadikon Yesus na tadi satu surgoi nasida. Jadi turpuk tahun amanginang sasitong ya sele-sele manang surat ni si Lukas tu si Theophilus sahalak pejabat halak Rom ujui takas do dilaporkan ibana tu si Theophilus asa unang salah paham salah mengatusi ibana dihapor siaon ni halak Kristen kekristenani dan gabe ancaman di tonga-tonga ni ngolu ni masyarakat di ngolu ni parbangsoon ngolu ni halak Kristeni takas di Papua di son di bagasan Kristus parohon pasu-pasu do HP di tonga-tonga ni Portibion ido alana diuduti si Lukas dung di surat ibana barita na parjoloi di Evangelium Lukas molo tajaha Evangelium Lukas di bidu sada ayat sada tongdo di sitar surat nai Evangeliumi ditujuhon tu si Theophilus ido barita na parjoloi nuaing sahat na di barita na padua honon songon dia do kerja ulaon ni akaton ulaon ni ton di porbadia di aka apostel pararaton barita nauli barita tari tutu hata Yesus Kristus nang mate tarsilang jela hehesian akada mate nuaing dia tarhitsat tu Banua Gijang saat rodi hari hahisatna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite ton di porbadia aka apostel na pinilet nai ima ayat sada dot ayat 2 paboahon manang barita na pinasat ni si Lukas tu si Theophilus mamukasian ayat 3 marcarita nama ibana mamaritahon barita nauli taringotu songon dia do namasa dung tarhitsat Yesus manang dung hehe Yesus yang akan namate ido parjolo dung salpu hapor suhon nati naunai di patadapon do dirina mangolu tu nasida marhite-hite lantanda jadi dung hehe tu ata Yesus dan ditor tarhitsat ibana tu Banua Gijang adong do petikina rap dohot akasisianna di Portibion di Tanoon ima na pinataridahon na dirina tu nasida leleng ni 40 hari
Jadi adong 40 hari lelengna dung hehe Yesus yang akan amate ya rap dohot akasisiana mengajari nasida, mempersiapkan nasida gabe parbarita nauli. Nah memang kuat tahan banting dot akan asing. 40 hari on boido tabadikon dohot 40 hari lelengna ya Musa manjalo patik nasapului di dolok Sinai. Tongdo 40 hari lelengna. Hira sarupa do 40 hari 40 tahun akau 40 on ya gabe tiki pengajaran. Tiki ya memang patuduhon. Hasasaor manang parsaoran niaka nabadia niaka sisian dohot tuhata di bagasan pembelajaran. Dohot makatahon taringotu harajaon ni debata. Jadi dina domung ibana dot nasida. Dipatihi mana so jadi meret nasida sian Jerusalem. Unang majolo lao hamung. Ikonadong nama tikina. Sojolo dipaima baga-baga ni amai nabi negemunai sian au. Nina tuhata. Bahwa memang mereka harus tetap berdoa. Ima anon di minggu eksaudi martangiang dohita sasitonga. Sarupa dot di minggu rogate. Jadi satu minggu sebelum dan sesudah hari hana naik kutuata Yesus jabitata taringotu tangiang do. Asa tok martangiang. Ima nani dok disi. Paima baga-baga ni amai nabi negemuna sian au. Ninna ai aek do didihon si Johanesi. Ale tondi porbadia do didihonoton tuhamu dapola 3 hari nari. Molotar surat di Bibel tahun hira 10 hari nama. Dung hari hana naik. Jadi habis hari minggu eksaudi di minggu berikutnya 10 hari nama diguari hari hasasaor ni tondi porbadia. Di sini nama di jalon nasida pandidion di bagasan tondi porbadia. Laos disukun mamuse akan napungwi ibahna akan nama pajojongan muna masonari ale Tuhan ngarajaoni di Israel. Saya diri pun nasida do nunga tikina nunga dapat tikina patuduan Yesus gogona songon raja di tengah-tengah di bangsoi ima alai nina mamandok nasida dang ro dihamui umboto tahun na manang ombasna. Nabi Nuh ni amai guru di huaso nang sambing. Semua masih ya dalam rencana Tuhan. Masih menjadi ya rencana Tuhan mewujudkan kerajaan damai di tengah-tengah dunia ini, yaitu di akhir zaman. Alai on nama nagabe fokus di hamuna. Unang pikiri hamu taringo tu harajaoni. Ale on ma parjolo nadong di dirimuna. Jalo on muna do hakoko ni tondi porbadia na songgop tuhamu. Gabe si tindangiku mahamu. Parjolo di Jerusalem. Asa unang holan di Jerusalem. Dohot do di Sadok Judea. Asa unang holan di Palestina. Dohot do di Samaria. Saat ro di ujung ni tanoon. Moloboi dapat ita di son perbandingan. Asa takas Jerusalemon boi nama parjolo sali rumah tanggata keluarga ikon parjolo sali barita naulii marsaringar di tonga-tonga ni ngolu ni rumah tanggata asa siani baru petu Sandok Judea imaka tetanggata dot di Samaria ima akan nadau muse sahatu sude Sandok Portibion. Jadi awal titik berangkat pemberitaan Injil adalah keluarga. Bukan gereja dalam tanda kutip. Dung marsaringar barita naulii di rumah tanggata di keluargata. Baru pehita. Keluar sian jabu mamaritaon barita nauli tu godang jolma. Jadi dung didoksong ni
taricat ma ibana di panotnoti nasida, dungi diholipi ombunima ibana sian joloni mata nasida. Ima, kejadian ini, peristiwa ini betul-betul terjadi. Takas di ida songoni godang akas yuto ni Yesus. Dada holan cerita, mitos, manang legenda, manang ape guarna. Ini betul-betul terjadi. Disaksikan oleh begitu banyak mata. Hira 120 halak ujui marpungu. Iki taricat Yesus tu Banua Gijang. 120 pasang mata. Menunjukkan kesungguhan kenyataan peristiwa itu terjadi. Asa unang ganggu rohata. Sehera habang Tuhan Yesus seperti Superman. Bukan begitu. Dia penuh dengan kemuliaan terangkat ke sorga. Membuktikan, menyatakan betul dia adalah Tuhan dan juru selamat kita. Itulah sebabnya ya meskipun murid-murid ini masih tercengang, takas di dokter surat di ayat 10, dinat inuluton nasida dope ibana nalau itu gijang, masih tercengang-cengang. Nunga jongjong di lambung nasida dua halak parulos nama linang-linang. Sarupa songon peristiwa haheheon itu ata Yesus di Tanomani. Tor jongjong di si dua halak manang suru-suruan sian Banua Gijang pabuahon. Unang holan tercengang hamung mamereng tanoman nangangangon yang sudah terbuka. Alai ikon lau mahamung bari tahun nama peristiwai. Songoni nama nuaing. Akan namandok oh hamu halak Galilea. Aha masai jongjong hamu mamerengi dopak Gijang. Ngapain? Diam berdiri terpesona. Menonton melihat kejadian seperti itu. Sampai kapan hamu jongjong di son? Anggo Jesusi nataricat sian lambung muna tu Banua Gijangi. Narodo ibana sogot. Songon nanida muna ibana lao dopak Banua Gijangi. Jadi ikon berangkat nama. Jadi dung taricat Yesus tu Banua Gijang asarona maton di Purbadia. Asalau manasida. Molodang ya terus nama nempel nasida songon dakdanak tu natorasna manang tu idana dang olo matoras dakdanak terus. Ima. Hita pe songonido. Ikon matoras nama hita berdiri sendiri dalam tanda kutip lau mamaritaun barita nauli maka tindakon hapor seota. Siani nama nagabe ukuran kedewasaan iman kita. Makana udok tu akadongan molope adong parguru malua katekisasi sidi dang lau gabe teolog nasida asa mengatusi dalam tanda kutip pistar di aka natar surat di bibeli dangi alai naparjolo sahali narumikot siani ima asa matoras dasida ido dah dang dak danak be itu kurangnya sian dia bui jalo otak bahwa mereka sudah dewasa ima molo nasida serius bertanggung jawab ido naparjolo Dumobi mak molo au mengajari ya hubain tugas-tugas ubering mah dan unilai tugasna alena hunilai ima ketaatan nasida tanggung jawab nasida mangulahon saluhut nai bukan nilainya yang penting tetapi kepribadiannya kedewasaannya itu yang terpenting asa bertanggung jawab nasida di hapor seahon nasida asa margogo nasida lumobi mengadopi aka ajaran aka tantangan sian zamanon dan bibeli dalam tanda kutip ikon dikuasai nasida sedangkan hami nagabe pandita satu nagabe doktor profesor tong dodang bui menguasai seluruh isi Alkitab narubikot siani ima
hapor siaonido. Jala songoni nama nuaeng. Ikon saat nama barita nauli tu sandok portibion. Nunga tarhica Tuhan Yesus. Nunga di loa sita manjalo tondi porbadia songon akasi siani. Asa di bagasan tondi ina mahita mangolu mangula. Pasangapon gua ni debata di bagasan Kristus. Maka holongi dongan jolma. Jalabui tong hita gabe sitiruon nadenggan dia kadongan nahumaliang. Amen martangiang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siopkop hami. Rodo hami tu jolom ale Tuhan mandok mulia teala ni denggan di basam. Dot asini roham nasai toktong jalohami maritehite hatam nabadiai. Ganup manang sai dinarohami marsomba di jolom oleh Tuhan. Siani bui takas ubegi hami ujalohami hatamin nabadiai. Lumobima di bagasan sadariona paingoton hami peristiwa hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Paingoton hami asa unang holan terpesona, unang holan mengagumi. Ale dohot nama hami songon akasi siani bergerak mangulahon mamaritahon barita naulii di sahatu sandok portibion. Ale mulan nami mah siantonga-tonga ni keluarga nami. Asa takas barita naulii gabe ojahan di ngulu nami. Asa takas gabe hapor siawan di hami. Lau mangulaon aka ulaon nami si ganup ari. Ale Tuhan tuhodo museu pasat ami lumobi matu aka ianakon nami. Asa toktong nasida margogo di hapor siawan nasida. Lumobi mengadopi aka tantangan zamanon. Asa matora sa porsiawan nasida marparbue di aka ulaon nadenggan. Ale Tuhan tuhodo pasat ami sude aka pakobasyon nami pakobasyon ni Huriam HKBP Cibuburon. Asa toktong bui mardalan tarpatu pahami di bagasan hasadaw ni Rawaha. Sadado hami ale Tuhan ruas dot parladom. Asa bui tong di bagasan hasadaw ni tarpatu pahami sude aka program-program ni Huriam. Bayan las ni roha di hami lumobi ma gabe hasangapon di guarmu nabadiai. Olan mengasaon guan anakmu Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapasat ma peliatan na paduahon do tu pakta tu pembangunan jala amplop putih pesta gotilon tapasat ma di pintu gereja. Unang tapa masuk di poti pelean. Marende mahita. Oh
mang nyakon ma peleata, ale debata amanamina di Banua Ginjang, hodo haroroa ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus, hupasa tami masian nani leon mitu hami pelian nami tuho, say jalo mai gabe uap na hucus di jolob, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparha seang hami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Yesus Kristus naung manaik tu Banua Ginjang na hundul di siamun ni debata hasangapon do tamuliaon madiho ro di saliling ni lelengna na malas di roha do hamin waeng ala naung monang ho jala di pabangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halo ngangan do sude dalanmu ai di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alai gabe tumibo ho sian sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu nitot lau marsoba tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mau liate marwanami tuho ala naung diukapo dalan tu Banua Ginjang gabe situani malim ho namangondihon hami tu debata saya pasu-pasu mahuriam namaringanan dope di hasianganon paima marpungu hami di lambungmu saya pasaut mabaga-bagam tu akasuruanmu lehon tu nasida sahala dota gogoon sian Banua Ginjang asa marmulia kuarmu di portibion saya jari ma aka partohonan di huriam asa hobartu lomoni roham aka aturan pamitsangon dot panogu-noguon na niaturhon nasida di huriam saya gom-gomi jala paretai masaluhut huriam di sadok portibion asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian Banua Ginjang tuaka induk nami tuaka pandita, guru, bibelfro, diakones, situa dot evangelis, asalam maraturan huriam di tanoon, saya pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiras di roha hami mangului dohot mangihuton ho, pahot marohanami tuho, asa huati dakon hami, mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, saya pahian mahatam dot dame di huriam, asa huingot hami, dada hasianganon inganan nami alai di Banua Ginjang di lambung mido saya ramoti ma namanggom-gomi hami dot suruan na pinabangkitna lehon tu nasida hapistaran sian Banua Ginjang dot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nang pe di bagas nabe saya lam lokangi sian hami dosa dot sudena pasoraton hami di hasianganon asa lam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amin ale amanamina di Banua Ginjang saya pinorbadia maguarmu saya roma harajaonmu saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang lehon matu hami sadarion hanguluan siap ari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasauhon ma damena tutondim.